Biishopu wa West Ankole, Johnson Twinomujuni atandikire oruramburo rwe omuri Kabwohe Sheema ahi abandiize aha kanisa y'obusabadiikoni aha kashozi Kabwohe ahi aba Sheema barikwombeka enju ya Biishopu na ofiisi obwe barikushaba okubaheebwa obureeberezi nikwe okubasiima okugira omujinya. Compliant omureeberezi ku ku nitwija kandi turiyo nitubahabura kandi nindeeba byatandika iwe twagira ngu katugyende katugyende noija kureeba kwonka wagira ngu turaba oshe ku oragire oti waahika okwo washanga sengenge hoona otaine n'ah'okugira ota n'ah'okufumurira kandi otasiiba noogira oti byona bi. Omureeberezi arikubuurira agumiizemu yaagira ngu ebintu by'ekanisa n'eby'omwoyo. Bishopu mutakajya nayemerera ngu nimba ndi Johnson Twinomujuni period. Ebyo ebintu by'ekanisa n'eby'omwoyo. Mwije mubigyendeho n'eby'omwoyo. Omureeberezi yakugira ati ati murekye turabaha. Turabaha eki? Aa ngu itwe kasitore hari yetware. Yaagira ati, Turabaha. Ati, Naimwe murabaha. Tibakutweta abariisa? Waagira waagira ngu entaama ozirabye aha, zitaahe, itwe ka tureebe harimu ebindi. Ahabw'engiri nungi y'okuhabura abarikukurira obusabadiikoni basiimire Bishopu ahabw'okubahwera kihango omu ngiri y'okubuurira n'omu by'entunguuka. Okubuurira engiri orikubuurira abantu ba Ruhanga. Kurabira omu ngiri ei otubuuriire, Ruhanga arikukukoresa, emitima y'abantu eyombekirwe, abantu baahuumurizibwa kurugiirira oburemeezi bwabo n'obusaasi oku buri. Eby'okukora n'emikono yaitu n'ebiteekateeko byaitu tubitairemu amaani, kandi entunguuka eriho neereebwa. Bishop na Maama Joy, message ei mwatuhereza erizooba eya neyombeka abantu boona kuruga aha bakuzire kuhitsya aha basyara na n'eminyeeto yoona, message ninteekateeka ngu yaaza omuka kandi neeza kukora kihango omu magara g'Abakristaayo aga. Abaana abarikurenga omuri 400 nibo bataibweho emikono otaireho n'Abakristaayo abajunirwe bwanyima ya Bishopu okubuurira ekigambo. Mukama rinda omwana waawe ogu. Mukama rinda omwana waawe ogu. Gashakwa Sheikh Abdulatif.